Ya cállate, cállate. ¿Me rompió la cámara? Sí. No. Pero si enójense, dense su madre. ¡Vamos, Miguel! Este güey está pegando bien duro. A los tres lados, al mismo tiempo. Una, dos. ¡Dale, Chema! ¡Chiquillas! ¡Ayúdenme, perras! ¡Déjalo! ¡Porquería! No mames, me está pegando en serio ese güey. ¡Mira! Adelante, ¡Oh, pinche puta! ¡Marcos, ve por tu puta! ¡Lánzala! ¡Ay, güey, también! ¡Aléjenlo de mi arma! ¡Rápido, pendejo! ¡Ahí está! Espérate. Llegamos 5 minutos.